Mubarek. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 6 tarík Jun, 2025. Dec bidecót asé dé Rohingya bái boináin beggúnoré Arkan Times timor torfóttun Eid al Adha Mubarek. Saudi Arabor bacár Eid Mubarek, Arkan Times timor duar aros. UN or dair elan, koridor cámil no tákibor. Amerikar hókumotor bitur estemal Gazar lorair perecan. ILO r toiyari Bormar military sáza dibor faisala. UNICEF or dair perecan Rohingyar elómodde racon homonot. Amerikar hókumotor agreement 19 decor maincóre golti no dibor. Rohingyar freedom fighter or cóhidor entekalor duar aros. Kingdom Saudi Arabor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor torfóttun fura duniyar musolmanor de héndilla fura duniyar musolmanor zimmadar ókkolore Eidul Adhar Mubarek zanaiye. Fura duniyar musolmanoré cántit tákibálla yó duar aros goijjé dé híyanor fúañti yóna. Héndilla dec bidecót asé dé Arkan Times Mediar torfóttun Rohingya bái boináin refugee de Borma de fura duniyar modé perecani ocánti halotor modé asé dé Rohingya bái boináin beggúnoré cántir torof tákibálla de Eidor namazoré sóhi salamot adai goríbolla bóli Arkan Times Media timor torfóttun onoráre Eid Mubarek ar beggúnoré cánti rakíbolla de héndilla aling hásorot naforot no rakíbolla de bái bái miliyóna nizor Arkanor zobinor hókolla de nizor Rohingya bái boináin ókkol nizor Arkanor zobinolla mujahidin ókkol lamba thaim foijjonto defense gorí aiyér, zedún cóhid ói giyói Allah pake taráre jonnotor ferdosor modé zaga nosib formaibolla, héndilla nizor Arkanor zobinolla bóli beca beci mehénnot gorí aiyér dé Rohingya daidor murubbi youth molona dec bidecót asé dé Rohingya bái boináin beggúnoré yó Eid Mubarek. Yián óiye dé Saudi Arkan Times report. UN United Nations Resident Coordinator zimmadar Mrs Lewis torfóttun Bangladecor de héndilla Arkan State or modé UN or torfóttun modot foóñsai zaibolla bóli koridor bóli hoi zaga ekkán baníbo hoi dé mabola híyanor modé UN or torfóttun honó sáñtot mocora nái bóli hoi Lewis torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna. Héndilla Bangladecor bútore zedún politician siyasi party ókkol asé, tarár mocorar faisalar baade UN or torfóttun honó ekkán gorí zai faribó dé híyanor fúañti yóna. Koridor bañdíbo hoó dé zaga híyanot UN cámil nái bóli yó aziya UN or torfóttun sáf gorí elan goijjé. Myanmar Arkan State or bútore duk fadde héndilla maincóre modot gorí zailé yó koridor zagar modé cámil no tákibo bóli yó hoiyé dé híyanor fúañti yóna. Arkan State de Borma agagura decóitta ókkol duk fadde yiánor uore perecani de héndilla Arkan State or Rohingyalla de oinno koum ókkol duk fadde hítarar uore yó modot foóñsaibolla bóli UN or torfóttun toiyari tákile yó koridor hoó dé zaga híyanor modé cámil nái bóli yó hoiyé. Ziyánor zoriya Bangladecor bútore bout kisimor perecani halotor modé mukabela gorá forer bóli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. UNSC, United Nations Security Council or modé Folostin Gazar uore Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun lagatar modé zulum gorónor zoriya 40,000 uore foijjonto decóittar moot óiyore héndilla házar uore foijjonto manúic zohómor gali ói Folostin Gazare toba gorí felaiyé dé mabolar uore mumikká loraire hámicáre bon gorí zaibolla bóli UN Security Council or modé búre faisala goijjé dé ibár modé US President Donald Trump or hókumotor ambassador torfóttun veto estemal gorónor zoriya UN Security Council or modé Gazar mabolar uore rukonot beca beci nakamiyabir torof fel giyé bóli yó UN corifor torfóttun Antonio Guterres or torfóttun dilore perecani boddacor sáñte guccá gorí yóna US or hókumotor uore enjam diyé. UN Security Council or modde 14wán dece Folostín Gázar torfóttun abas tulíyo, Amerikaye abas notulé aró fúañtiyóna Gázar mabelar uore Amerikaye mohálek bidhiyo estemal goijjé dé híyanot UN or cif or torfóttun perecani zahér goijjé. Lekin muúmikká UN Security Council or torfóttun Gázar uore modot foóñsaibálla de larái bon gorí zaibálla muúmikká aró fáisala loiyóna zaibou buliyó UN cif or torfóttun hoiyé. Amerikaye Gázar larái bon gorónor modde modot nogorédde híyanoreyó afsús zahér goijjé. Yián óiye dé UNSC report. Myanmar zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotot dhaiyóre ILO, International Labour Organization, dhaittor hottún duniyar modde record táke dé héndilla torika loiyóna ILO r torfóttun Article 33 estemal gorí military council ore sáza di zaibolla buli fáisala loiyé dé híyanor fúañtiyóna dui barottú fáisala modde fas óiye dé híyanot muúmikká héndilla military ye decór bútore insaniyotor hélafor bara zulum gorí manúic ókkol beca beci mari féler, héndilla beca beci bola zuri manúic ókkolore ham gorái zulum gorí aiyé dé héndilla hálot loiyóna military ore duniyar torfóttun sáza di zaibolla buli Myanmar NUG r hókumote de duniyar insaniyotor hókot dhaiyé dé ILO r president or torfóttun military zoldi sáza di zaibolla buli fáisala loiyé dé híyanor uore Myanmar Labour Federation, MFF r torfóttun military sáza dibálla aroz goijjé dé híyanor modde kamiyabir torof búre hásil gorí faijjé buliyó hoiyé, ziyán ekkán Bormar decóttolla democracy de azadir torof zade héndilla ekkán fáisala buliyó hoiyé. Yián óiye dé ILO r report. Bangladec Cox's Bazar toitta kemor bútore asé dé Rohingyar gura fuaindolla buli elómor uore beca beci luksán óiye dé hálot loiyóna 3 lákor uore foijjonto Rohingyar gura fuaindor elómor uore luksán dé iskul ókkol bon óiye dé híyanor fúañtiyóna héndilla elóm forai aiyé dé mastor ókkolor beton homonor zoriya muúmikká Rohingyar gura fuaindor uore elómottú duré zargói dé óile Rohingyar refugee ókkolottún beca beci perecani hálotor modde mukabela gorí za foribó buliyó UNICEF or director Mrs Rachel or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna kemor bútore asé dé zimmadar RRC de CIC r torfóttun muúmikká Rohingyar gura fuaindor elómor iskulore kúlibálla de thiañ foicár bajetore muúmikká nohomaibálla dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyóna Myanmar Arakan State ottún ehónor thaim modde larái solonor zoriya din bodin noiya Rohingya refugee ól Bangladecot foóñsir goi dé héndilla hálotot Rohingyalla racon beci homi zargói dé héndilla mabelar modde US dollar 900 million or uore foijjonto 2025 or modde insaniyotor modotor zoruri dé héçe bútore sokcome Rohingyalla buli racon homi aiyé dé óile beci hálotot mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañtiyóna fura duniyar bútottún USAID r torfóttun Rohingyar uore racon homai dé hálot loiyóna kemor bútore asé dé Rohingya ókkol beci duk faibó dé héndilla dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNICEF report. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun 19án decór maincóre Amerikanor modde hámicálla góilto nodibálla mana gorí kanun uggúa sain gorí fas goijjé buliyó Amerikar hókumotor Foreign Ministry office or torfóttun kanuni elan goijjé. Góilto nodibó dé dec inor nam dóijje dé éçe bútore ek lombor or modde Myanmar, Afghanistan, héndilla Sudan, Iran, Somalia, héndilla aró beca beci dec ókkol asé dé híyanor fúañtiyóna dec inor zoriya Amerikanor uore beca beci perecani dé mukabela hálotot gorí za foredde híyanor fúañtiyóna héndilla Amerikanor torfóttun Bormar manúic ókkolore góilto nodibálla kanun fas goijjé dé híbar modde kessú Bormar refugee ókkol Amerikanor modde resettlement gorí UN or under loi zaibálla kucíc goijjíle héndilla refugee r uoreyó beca beci perecani mukabela gorí fare dé híyanolla buli UN or torfóttun resettlement gorí zaibó dé héndilla refugee r uore honekkán muúmikká báfa sinta goríbar asé dé híyanor fúañtiyóna Amerikanor torfóttun 19án decór maincóre ban goijjé dé éçe Bormayó cámil asé dé híyanolla buli na becicca Bormar decóttolla ekkán perecani óde héndilla mabela buliyó hoiyé. Yián óiye dé US report. Myanmar Arakan state or bútore zalem Bormar military loi de héndilla bagi taikko loi lorai óiye de íbar modé Rohingya freedom fighter ekzon lorair modé gali ónor zoriya cóhid óiye buli hoiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, zibá Arakan State Maungdaw area modé lorai óiye de halotor modé cóhid formaiye de híyanor fúañti híyan Arakan State or modé nizor hók, nizor right azadire faibolla buli zalem hókumotor dháiloi defense goijjil de héndilla Rohingya freedom fighter ekzon cóhid de héndilla kessú gali óiye de héndilla ARSA r freedom fighter report motafek zana giyé. Héndilla dec bidecót asé de Rohingya ókkolore duare de, dec bidecót asé de Rohingya beggín mili ettefakor sáñte nizor hókolla azadilla báfiballa de, kemor bútore soler de zulumore bon goríballa de, Rohingya youth de, generation de, student de, molana de, héndilla murubbi ókkol miliyene Arakanor zobinor cántilla de, kemor atarafore sóiyi salamot rakíballa beca beci duar zorurot. Endilla kisímor halotot mukabela gora foredde híbar modé yó nizor koumor uore zulum gorer ar beca beci lagalagi goredde hínoré yó bon goríballa de nizor Arakanor zobinolla bafon beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de Rohingyar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.